Тимир киинэ кыдьык бастакы киинэм. Аһара фестивальный авторскай киинэ буолбакка диэн икки ардын була сатаабыппыт бу киинэҕэ. Ол иһин көрүк курдук комедиялаах уонна драмалаах. Онтон фестивальга эмиэ бу бу маннык киинэни ылбыттарыттан соһуйбутум. Дьэ быйыл хайдах киинэни аҕалбыккытый деген диэн эппиэтинэс улахан этэ. Иһин би убайдара дьиидэр ааттарын түһэн биэримиэххэ наада. Онон оннук же план көрдүк. Оннантан иккистээн бастыыр ыарахан диэбиттэрэ. Үтүө күннэн тохсунньу сүбэбиэс күнүнтэн Саха сирин бары кинотеатрдарыгар Тимир диэн саҥа сахалыы киинэ тахсаары турар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр кини режиссера Николай Корякин Айдын аты буолар. Айдын дорообо. Дорообо. Эйиэхэ Николай диэн этэбин дуу, ыҥырабын дуу, битэр Айдын диэн. Бэҕэр хайдах үчүгэйинэ. Аха. Дьэ бастаан баһаалыста бу аатын суолтатын быһаар, бу псевдоним курдук буолар буоллаҕа дии. Тан били творческай аат диэбит курдук. Ото сыным баҕар били арый ааппын сахататан саха били дьон тобасамын сахалыы аакка чугаһы дьабын. Онто бэйэм өбүгэлэрбин үөрэтэ дьабын аҕа ууспун онно аажо ити сиэрэ тома бараха дьадьыбы куттук. Аха, бу үчүгэй. Аха, чэ бу киинин туунан кэпсиэххэ, эн бастакыгын улахан киинэ фестивальгар Москва куоракка зимнийга кыттан кэллин дии уонна көннөрү буолбатах за лучшую режиссуру диэн спец бирииһиллаҕын дии бу олус улахан ситиһии эйигин эҕэрдэлиибит. Аха, онно бу дьэ фестивальга кыттыын туһунан уонна бастакы уһун метрдаах киинэн туһунан кылгастык баһаалыста. Онтон бу киинэ Тимир киинэттэн кыдьык бастакы киинэм. Бастакы полнометражный киинэ эбит буоллаҕа дии. Бу Дьэгин фильмстен айар бөлөхпүтүнэн уолаттар булан устубуппут. Онтон маннык оттон фестиваль игин диэн улахан толкуй суох этэ. Оттон толкуй суох этэ буолуо да били табылына табыллыа диэбит курдук этэ. А так наһара коммерцияҕа буолбакка уонна аһара фестивальный авторскай киинэ буолбакка диэн икки ардын була сатаабыппыт бу киинэҕэ ол иһин көрүк курдук комедиялаах уонна драмалаах диэбит курдук онно ити ити икки жанры буккуйан та устарга иһин ыарахаттардаах этэ үтүттүгэр аһара комедия абыраалыкка аһара драма абыраалыкка онтон билигин холобура киинэ комедийнай драма диэммин этиэхпин сөп табылына диэххэ сөп Онтон фестивальга эмиэ бу бу маннык киинэни ылбыттарыттан соһуйбутум. Бу художественнай сыаннаһа баар эбит диэбит курдук буоллаҕа дии. Оһаҕа черновой монтааһын ыыппытым. Хитэтэ суох этэ. Ону киирэн хаалбыппыт. Онтон конкурска киирэн көрбүппүт атын конкурска баар киинэлэртэн улахатын киинэ буолбута. Онон онтон хин биир бастыыбыт, иккистиибит диэн баар этэ. Эрэх-турах хачыппыт. Ага. Осыны тобу зимний фестивальга сахалар билэллэр дии. Эрдэ Степан Бурнашов, Любовь Борисова кыттан тураллар. Онон оттон улахан болҕомто баара буолуо да бу сахалыы киинэҕэ уопсайынан. ТВПтер Якутское кино диэбит курдук уже хаацкаа түһэн киирэн бараллар эгин. Саха киинэтэ буоллар диэбит курдук. Онно дьэ быйыл хайдах киинэни аҕалбыккытый игин диэбит эппиэтинэс улахан этэ. Иһин би убайдара дьиидэр ааттарын түһэн биэримиэххэ наада. Онон оннук же план көрдүк уонна иккистээн бастыыр ыарахан диэбиттэрэ. Типа бастыыр нереально диэбит курдук дьылыйтаххына. Оннон бу режиссура диэн иккис миэстэ диэн булар. Иккис миэстэ буолар. Иккис улахан миэстэ диэбит. Бастакыта бастыҥ киинэ, иккис бастыҥ режиссер диэн булаҕа дии. Дьэ бу Тимир киинэ тон туох туһунан буоларый, ханна хаһан устубуккутуй? Кидэһинчэ хаска этэ Икки сыл ааста. Хилбэккигэ Хилбэккигэ диэн буолабыт дии. Горнай улууһугар холоҕон Хеленитигэр устубуппут. Оннуттан бэйэм Горнайтан сылдьабын. Онтон Горнай администрацията игин бу холоҕон олохтоохторо бэйэм дойдум маҕарастар эмиэ көмөлөөн бары устубуппут. Хүлбэ икки күн курдук устубуппут уопсайа. Онтон эбии эбии устуулар эмиэ буолбуттара. Онтон уоса икки сыл буолан баран бу тахханара диэбит курдук. Үрдээх элэккэй үчүгэй баай устуу буолбута. Онно сиһилии Геликс Макс блогар киирэнгэ көрөххүтүн хайда съемка ааспытын. Аха, сөп. Онтон бу артыыстаргын көрдөххө сорохторо идэлээх артыыстар, сорохторо холобура бу оҕолор игин көннөрү тун оҕолор буллахтара дии. Бу оҕолор жахантан хайдах кастингдаабыккыный, хада талан ылбыккыный? Антон да худугу биллери таһаараган оннаттан ищем тимири көрдүүбүттэн биллери таһаарбыт онно биһун таха заявка кэлбитэ. Онтон бу маннык кыыс көрдүүбүт диэбиттэр онтон элбэх оҕоттон сыымайдаан бастаан хаартыскатта хаҕалаан онтон видеота устан диэбит онтон видеоны аастахтарына эрэй харахха көрсөн уже кастинг барар. Онтон тиһу курдук. Онтон оҕолору кытта үлэлиир опыт бар. 5 сыл оҕо эмитин дыбарыһыгар эбии үөрэхтээһиҥҥэ үлэлээбитим. КВН-ҥа оҕолору уһуйар этим. Ол иһин үрдээҕин диэн холкутук туох да ыарахаттары көрсүбэтэҕим оҕолору кытта үлэлииргэ. Уонна бу улахан артыыстары кытта үлэлииргэ эмиэ үрдээҕин диэн судургу этэ. Биирдэ бу маннык образтарын биирдэ оҥоробун. Биирдэ эрэ оҥортообуппут уонна ону илдьэһэн дьаллар артыыстар онно кыратык эп кыратык аччат диэбит курдук үрдээх шей шей басемка шей устуу буолбута. Онон бу бэлиэтээн эттэххинэ бу Альгис Данилов диэн бэйэм маҕарастан сылдьар дэриэбинэттэн хаамай улахан элбэх оруолу бу элбэх үлэни Альгис оҥорбута. Онтон үчүгэй баатык оонньообута. Ити сүрүн оруолу оҕо дии. Аха, ону улахан артыыстары кытта тэбис-тэҥҥэ хоторбот этэ. Онон үчүгэй артыыс тахханырар диэххэ Онтон үбүлээһинэ Синец Парк ти. Синец Парктан саҕаламмыта. Бастаан доҕорбунаан Сандал Никаноровтыын презентация оҥороммут. Дьэ, хаһааҥҥы кыракый киинэ устаһа улахаҥҥа түһүнүөххэйиҥ, манна кайдахпытына кыайахпыт хохпоһох устохпут диэбит курдук. Онон дьэ Синетка бу тимир концепциятын оҥорон, презентациятын оҥороммут көмүскээммит кыттыбыппыт. Онтон 500 500 тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Онтон дьэ отонноон хараазыр улууспар тиийбитим баһылыкпар Никита Викторовичка. Уонна бу миигин сенет сенет айаата эһиги төһөнө ыйыгытый диэбит курдук. Онтон отонноон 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 билигин бюджет номнуо улахан. Эн бэйэн идэлээх режиссер буолбатаххын дии, туох үөрэхтээххиний? Ону туосынан бу киинэ устуутугар хайдах кэлбиккиний? Биһи билэрбитинэн бастаан обзордуур киинэни ырытар этиҥ буоллаҕа дии, блогер курдук, видеоблогер. Онтон дьэ бу киинэҕэ кэлии бэйэҥ режиссердан таһаары диэн бу олус улахан ситиһии инникигэ хардыы диэн ааҕыллыан ааҕыллар буоллаҕа дии. Дьэ бу туһунан баҕалыста. Атын Уоссанан били камераҕа чугас этим оҕордохпиттан тугу да устуохпун наһаа кычыкыланар этим. Оскуолаҕа урут биир эрэ камера баар этэ, ону справка хуруйа-хуруйабын улассаммын таккыйааччым диэбит курдук. Оннук кыра-кыралаан онтон били режиссер диэн токкуй суох буолла дии үөрэххэ туттарсыыга. Онно артыыска киирэ сатаабытым батахтара диэбит курдук. Онтон ити режиссер постановщик культурно-массовых мероприятий диэҥҥэ барбытым. Клуб директора диэбит курдук. Ходоруу киин онно ол оннукка үөрэммитим заочно. Агикига дии? Агикига, аха. Онно алта сыл оннук. Онтон параллельно Маҕараска ыччат лидердаабытым. Онно сылдьаммын оҕолору дьарыктаан хаҕалаабытым ККВН-га. 2 сыл үлэлээбитим. Онно тибили видео устаҕан булаабай, иин кэмэ кэлбитэ. Онтон дьэ ол били оҕолорго канал иин оҥорбутум типа онтон били оҕолор хин мин баҕарбыппынан сылдьыбаттар. Ону бэйэм кычыкыланар эппин, бэйэм тугурустуохпун баҕарар эппин диэн буолбута. Онтон YouTube каналларыммытым. Онон дьэ киинэлэри критикалыыр буолбутум, ырытар, хайҕыыр буолбутум. Онтон ол подписчиктар хоруйаллар бу бэйэҥ тугу да сатаабат эрээригин дьону сэмэлииргин эрэ хатыыгын диэбиттэрэ. Онтон бэйэҥ устан көр диэбиттэн кырдьык даҕаны тоҕо это бэйэм устуоппун устан көрдөрүөххэ наада эбит диэммин үөхпүттэригэр кыһыйан диэбит курдук. Онтон ити убаһа устубутум, убаһа иккиһин устубутум, онтон билигин пошло-поехало диэбит курдук. Блин, толору. Эй, аны кылгас киинэ устубуппар аны типа полный метр аны типа кылгаһа эрэ хатыгын, маатырлаах эрэ киинэни хатаан устаҕын эйин диэбиттэр анны. Бу билигин туох да маатырата суох олох убаһа тигэр утары киинэ, контрастный киинэ. Башы туох да убаһа тите маны туох да суох холобура. Манныга эмиэ хатыыбын диэн. Мин убаһа этэ, убаһа этин иккиһин көрдүм хэп. Бу бэйэтэ бэйэтигэр хөптөөх отэтини көрүөн көрүөн баҕалаах дьоҥҥо ананар буллаҕа дии. Жанр определенный жанр була. Тарантиноҕа майгын кинилэргэр майгыннаттым диэн эппитин дии. Туманы дьон хайдах ылыммытай бу интернеккэ эрэ тахсыбыта буллаҕа дии. Ютубка, YouTube хитимигэр. Атын ити мин блогум чэрчитинэн буолла дии. Дьарыктаныы быһыытынан этэ. Убаһатын бастакы чааһа дьон көрөйүн диэн хоох этэ. Дьарыктана барбытым. Онно ити Славаны, Мишаны көрдөспүтүм, баһаалыста маннык устуоххайыҥ диэн, артыыстаан диэн, ону куһаҕан буолла ханна да таһаабаппын диэбитим. Онтон мэниктээтэхпитчэ. Те мэниктээһин кэриэтэ түүннэри хасырдаан ыалы үлэ буолбута күүстээх. Оннуттан монтажтаан бараммыт шөйүбүт диэн буоллаҕа диэн таһаарабыт таһаарыкка диэн буолбута. Онтон дьэ дьон бөҕөтө. Көрөн, ата били бастаан куттанар этим, били маатыртар баҕайым буолан, аны табаарыстар бар, эйим маннык көрдөртүүр этим. Тохча ханыгын дьаным бар олох үчүгэй үчүгэй таһаар таһаар дииллэр этанна. Аажы били этим бухан таһааран биспитим. Оннотон били дьон комментарийын өттүгэр били Тыгын Дарханы критикалаабытым дьэ. Онно күүстээх били хейт ылбытым. Үөхпүттэр аҕай миигин. Ол ол иһин бу Тыгын Дархаҥҥа уже миигин үөхпүттэрэ бата бу убаһатын убаһатын уһуллахпына примерно туох буоларын билэбин этэҕим дьэ үөхтахпына үөхтүннэр диэбит курдук уже били тириим арый халыҥ этэ аха ол эн убаһатын таһааран биспитим уонна дьэ хууһаа бөҕөтө буолбута онтон били алҕас били дьартана таарый уһуллахпыт дьэ ону дьэ иккиһигэр баҕас олох тоһоҕолохпун наада диэммин атын артыыстары кытта үлэлээбитим Оны атын история буолла дии. Оны ол иһин подачата темперитм айын барыта атын этэ. Ол иһин иккиһэ эмиэ үчүгэй просмотр билигин бастакы чааһын иһиттэ. Иккис чааһа ол иһин антон тугу да хатыыр эбиппин диэммин болоххо тугу да хатыыр эбиппин диэммин эрэх тура ханаалаах буолбутум уонна бу полный метрга бэлэм эбиппин диэммин бу тимир киинин устубутум. Бу Тимир тулаайах хаалбыт оҕо аҕатыгар тиийэрин туһунан дии ийэтэ өлбүтүн кэнниттэн ону ол холобура барыы хомолтолоох оҕус түгэн буолуох курдук эрээри комедийнай били маннык комедия түгэннэрдээх буолан инниктэн ааттаатыҥ диэт да подачата комедийнай диэбит курдук ото маннык синопсиһын ылан маннык кылгаһын аахтаххына презентация көмүскүүргэ аахтаххына социальнай драма курдук типа оо оо диэбит бу Дима Алексеев сценарийын ааҕан баран драма диэн курдук аахпыйыта атын оролго бэлэннэнэн кэлбиини бүтэр маннык буолбат маннык анньугун диэн көрдөрөм ээ да индилер бу онон инник бу маннык курдук ыарахан вопростары арый атыннык көтөҕүөх ханаада диэммит холобура барытын хараҥа ингиннаххана били дьон дьоҥҥо кииритиитэ атын буолар буллаҕа дии онтон манна буоллаҕына били арый элбэх дьон көрдүн элбэх бу проблеманы көрдүн уонна бу проблеманы кытта билистин уонна бэйэтин туораттан көрдүн диэн подачата бу маннык холобура обертката диэн курдук буолар бу. Онтон дьэ бу режиссердур хайдах эбитий обзордур кэннэ? Билбэтим ээ. Миэхэ режиссердур бырааһынньык курдук. Останан киинэ ыстааһына бырааһынньык курдук миэхэ. Олох Хасырда алтан алтан хэттеттен подъем түүн иккигэ атыйаҕын онно олох күнүн 5 минут курдук ааһар олох творчествоннан ону бу маннык этэ маннык этэ индир кыҕам хох маннык типа дьоллоохтук маннык бэриниилээхтик аха чэпчэкитик холобура миэхэ табыллар диэбит курдук ол типа маннык киэҥи куоҥу токуйдаабакка диэбит курдук холобура чэпчэкитик табыллар онтон бу устан таһаарааһын съемкаҕа бэлэмнэнээһин дьэ ыарахаттардаах диэбит курдук онно иһин биир эмэ били режиссер влияние улахан бу монтажка маннык гыныха звугу маннык гыныха музыкатын маннык гыныха диэн барытын иһин биир контроллуур нюанс элбэх буоллаҕа дии сиигэр киирдэххэ тентикэтэ быдан ыарахан уста устар быдан үчүгэй Кэлин оттон саҥа ааттар элбэхтэр. Биһиэхэ дии киһи онтон үөрэр. Ким киинэтин ордук чорботон көрөҕүнүй, кими ааттыҥ этэй уонна оттон бу омуктартан, атын омуктартан даҕаны кимнээх үлэлэрин сөбүлүүгүнүй? Билигин киинэ көрөрүм лаппаччаата. Вот это тимир киинэҕэ күүскэ баран урукку ин киинэлэри көрөбүн. Урукку классикалартан үөрэнэ сылдьабын. Ата кэнникилэртэн хоох улахан көрбөппүн. А так саха киинэтигэр оттон табаарыһым Никандр Федоров «Хапсыһыы» диэн киинэтэ таххаара турар. Ол киинэтэ олох параллельно маннык тэҥҥэ устубуппут. Биир съемочный группа Никандрга барар, эр санааҕа барар, онтон миэхэ кэлэр, онтон киниэхэ барар диэбит курдук. Биир съемочный группа. Ол иһин бу киинэбит эмиэ араабара таххаары тураллар. Онно Никандр киинэтин көрбүтүм. Уонна бу билигин кини хаамыы үчүгэй кинитэ. Ол иһин сайдыы барбыт. Ол иһин атын эдэрдэттэн вот кинини билэтиэм этэ Никандр Федорова. ТАСС информационное агентствоҕа режиссер диэн олоҥхоһут диэбит этиҥ дии. Дьэ бу олус хайдах маннык интэриэһинэй баҕайы тэҥнээһин тоҕо инник диэбиккиний? Ото Олоҥхоһут диэн холобура биһиэхэ үрдүк суолталаах тыл буллаҕа дии идэ курдук диэби курдук булаайыта холобура олоҥхоһут конечно биһи тылбыт оннук баай буолбатах но били аралдьытыы өттүнэн диэн эппитим но оттон олоҥхоһо олоҥхоҕо баар философияны холобура эмиэ киинэ иһигэр угуохха хаһап буллаа дии холобура историяны сыалым били тугун эппитим ол сыаннастарын иин эппэтэҕим били иһигэр туох тутуллааҕын а именно как развлечение били. Биһи эмиэ история кэпсиибит буллаа дии. Олоҥхоһут эмиэ история кэпсиибит буллаа дии. Ол өттүгэр эппитим холобура. Биир нэдиэлэгэ кэпсээтэххинэттэн биир нэдиэлэлээх сериал курдук диэбит курдук холобура. Хартыыналары ойуулуур көрдөрөр киһи тугун бile воображениетын уһугуннарар диэн эттэҕин дии. Аха, атак олоҥхоһут диэн, конечно, тохчанар бу уһулуччу дьоннор буллаҕа дии. Оттон олоҥхоҕо туох сиилэрди маннык энциклопедиябыт маннык биһи библиябыт да курдук буолан хөптен бар олоҥхоҕо. Онон бэйэм чэһин ааҕыы өттүгэр мөлтөх оҕуспун. Ону олоҥхону ыарырҕатабын ааҕара. Хаһан эмит тиийэр инибин. Билигин арый боростуойдук суруллубут классикалары ааҕаһан дьон холобура. Тулаайах оҕону ыйын холобура маннык ааҕа сатаабытым нохорох тылларын олох өйдөөбөт хомойуох иһин. Так билигин Хопрон Данилов айымньытын ааҕа дьон. Инник аадьы сымайдаан хаһан эмит тиэрин мин. Дьэ, Тимир киинэбитэр төннүөххэ, ботон сотору кэминэн олох киһи долгуйар буоллаҕа дии, төһө долгуйаҕыный, онотун уопсайынан бу улуустарга прокат туһунан баҕалыста. Долгуйуу баар бу. Долгуйуу баар, утуйар уу көтөн диэбит курдук, хатаан утуйбаккын, долгуйан. Онтон умна хатыгын, аралдьыйа хатыгын, ондо аралдьыйары эмиэ бээҕэр били көҥүллээбэт курдук буолаҕын. Тоҕо мин бараммын хынньаныахтаахпыный ин диэбит курдук, онно оннук тугу эрэ үлэлии хатыгын, эмиэ да үлэлиэххин баҕарбаккын диэбит курдук. Хата билигин оннук курдук турукка сылдьабын. Үлэлии сатыыбын инньэ курдук. Онтон улуустарга прокатный удостоверениебит баар. Улуустары кытта там билигин договордар баттаһа баттаһа дьаллар. Онуттан барыта тэҥҥэ буоллаҕына экстра синема, ярканнан барытынан улуустарынан көрдөрө сатыахпыт. Мирнэй, Нюрингри ылары кытта эмиэ кассетилэр бара тураллар. Онно аҕыйах да буоллар покастар баар буолаллар эмиэ онтуһугар өттө үлэлии сылдьабыт. Онтон ити Пушкин картатынан иин диэн итээн инити билэҕин дуо? Аха, Пушкинская картаҕа буолаана УНФ надо, удостоверение национального фильма. Ол оннукпун мин арый тугум хоох буолан, оптомум хоох буолан умнан биспиппин онон оттуруктаахпын. Онно билигин ол оҥоһулла турар. Онно ол оҥоһулуннаҕына дьэ Пушкинскай картаҕа заявка барыахтаахпыт. Дьиҥэ эрдэ башы оҥоһуллуохтаах этэ мин умнан биспиппин. Оччотугар оҕолор бу Пушкин картанан туһанан билет ылыахтарын сөп. Аха, аха, диэбит курдук Пушкинскай картанан ылыахха болар. Инники былааннарын баһаалыста. Инники былаан иттиэрдэ. Онтон уларыйыахтарын хөп. Билигин холобура киинэттэн халайбыт курдукпун. Ол гынан баран прокат бүппүтүн кэннэ баҕар киинэбин ахтан кэлиэм дьэ. Ол иһин та киинэ өттүгэр хин бир былааннар бааллар. Элбэх идея бар, просто үп-харчы булуохха наада. Онуттан в основном блин, хынньаны наада, хынньаныхха наада, онуттан YouTube-ка күүскэллиирим буолуо. YouTube уонна киинэ. Диһи курдук. Онто обзор обзоргун салҕанын дуу? Обзор өттүгэр ыарахаттардаах баҕайы. Тоҕо этэргин билэр дьоммун эн критикалыыбын, хайыбын, хайа да киинэни сөбүлээбэтэхпинэ эгин табаарыһым кинэтин критикалыахпын наада буолар. Онтон дьиҥэ критика диэн сайдыыга туһуланар буоллаҕа дии. Критиката туох да сайдыбаппын. Онтон оннугу оннук эрээри иһин биир чугас дьоҥҥун таарыйар курдук буолаалаҕын. Ол иһин устарга ыарахаттардаах иһин биир олох алтыһа дьэр киһи киинэтин олох дэлбир ытам туох эрэ киһигээһин курдук буолаалар бу. Дьэ бу киһи туһанчаха туохтаха диэбит туох бу киһи улахан эбит режиссер буолбут атын дьону критикалыылар индия курдуктар бааллар. Тоһоро дьон өйдөөбөт булаа. Дьиҥэ наһаа наадалаах диэн. Онтон курдук оннук көрөхпүт но блин устарга хайдара хочотоох курдук. Блог влог өттүгэр дейин барарым була подкаст онно влог өттүгэр маннык кэсэтиилэргэ. Онто ти подкасткар кими кимнээҕи уже ыҥыртаабыккыный? А, оттон Баиш, Дима Баишев, Степа Барадин. Онуттан Никита Новгородов. Итини урут уруккаттан ити кыралаан устатылыыбын Люба Борисова кэлэһэнчибита, Өркөннөөх, Дмитрий Шадрин, тэсэ да былаан элбэх инник ютубкаттан били тутатына маннык хантан да хачылбаккын хин бир прямой реклама надо ол иһин спонсор баар эти буоллар холобура регулярный таһары этибит билигин именно хаччы булар ыарахан Онно киинэҕэ бара турар буллаҕа дии бар. Ол эте да бараллыбас. Барата киинэҕэ бара турар билигин. Сөп, айдын биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыт кырмахтаал, эйиэхэ үрдүк ситиилэри баҕарабыт, элбэх фестивальга, буотун баҕарар буоллаха фестивальга ыытаҥҥын онно кыайыылары, кыайыылары аҕаллын, онуттан прокатнай дьылҕата бу киинэ киинэ кэҥээтин диэн баҕарабыт. Оннук махтал ылбыккытыгар.